Me kaha tonu a Aotearoa me Ahitereiria ki te whakatenatena i a Whītī ki te hāpai ake i te manapori. Koirā te whakahau a Ratu Te Vita Mara, te tangata i oma atu rā i te ope tauā o Whītī ki te mana whakaruruhau o te Kīngitanga o Tonga. Heoi, e kore te rangatira o Whītī a Frank Bainimarama e tuku noa i a Mara kia noho tonu ki Tonga. He ai ki ngā kōrero kua tīmata kē ia ki te whakapakari i ngā ture o Whītī kia pai ai tana whiu i a Mara mō tāna whakamanumanu i te kāwanatanga o Whītī. He tangata whai uri ki nā moutere e rua. Inā te hiahia a tētahi ki te hāmene i a ia, tētahi ki te āwhina. Hei tā Rātū Te Vita Mara, i te hiika ia inā te tino waimaria i puta mai te waka tauā o Tonga. I had a problem with the with the engines and it was drifting. Uh, I had a uh, emergency flares with me. Uh, I set them off. Uh, luckily, there was a Tongan boat in there. It was quite convenient. Well, uh, quite convenient. Engari ko te kī a te kaiārahi o te ope tauā o Whītī a Frank Bainimarama, ehara tēnei take hei katakata, inā kei te whai rātou i ngā hātepe o te ture e wātea ana ki ngā whenua whai mana rangatiratanga ki te whakahoki mai i a Mara ki Whītī mō ana hara whana kāwanatanga. Tērā anō te whakahoki a Tonga e kore pea he kiko inā i raro i te ture o Tonga kāhore he hara mō te whana kāwanatanga, i te mea he hara whakawhiu tōrangapū kē, kāhore whakawhiu i te ture. Ināianei he tū ka tatari noa te kāwanatanga o Aotearoa ka hupēhea, te hupane, te kaupane rānei o tēnei para aratuki. Shows that there are forces at work inside Fiji that that we need to understand. Certainly it's a sign that the grip on power of the Commodore has weakened somewhat. He tautoko hoki mai Amerika. And in fact we want to work even more closely with New Zealand in order to demonstrate our shared commitment to the kind of opportunities we think should be available to Pacific Islanders. Engari tērā anō nā whakatūpato mai te tangata nāna i tīmata tēnei whakararurua. Inā kaua a Aotearoa me Te Pāpakanui a Māui e ngāwari ki ngā aukati e whakatauhia ana e rātou i tēnei wā i roto i te māharahara mō te hunga hainamana e whakauru mai ana ki Whītī. Tini Molyneux, Te Karere.